Hurang rame mangatusi mahita di partikian udan jaladong karejo sebagian akadong ata. Jadi harap maklum mahita. Harapan nami dihamui boto nami do lain nami nunga di jalohamu pasu-pasu parbogason siat Tuhani pos rohanami nagabe keluarga sitiruan mahamu di jolo nami di joloni keluarga di joloni masyarakat tarlumobi di joloni Tuhani ingot tamu mahata ni Tuhan nong di pasat ni amang padita na sian gereja nakaning sonima selamat berbahagia mari pasat nami Tuhamu boto nami do lain nami mau liate horas amin. Pasatamu mah, jalamu mah musikna. Edo, langsung Pak. Oke, ada tulisannya. Jadi supaya andora semula kamu na dengan rekan kerja ni pengantin perjolo do kami hasuton ni para anak nang kami salut na ison mandok mula tadi tu hamuna lae ito nang salut na ison hamunang rodison saulani mangalian kado muna daktar balos sami lae di tikyon do tamuna ito saya satuat tamari jalo hamuna akapasu-pasu na gudang dia muna mau lihat ma dia muna selamat jalan manon dia muna di para muna mau lihat. Nah. Jadi songani mamang bor.